Teuntang masalah geutanyoe nyang manakala di saat geutanyoe sakaratul maut nyang tarasa nyan begitu dahsyatnya dan paling brat peukara, ubena peukara nyang paling brat, yaitu di saat geutanyoe tawoe bak Allah, yaitu nyang paling brat sakaratul maut, watée saat nyan itu tarasakan kehausan yang sangat luar biasa, kemudian terbakarnya empedu, ya, sehingga troklah iblih ataupun syaitan yang manakala tujuan dan maksud iblih tersebut itu untuk mencabut, untuk mengambil, untuk mencabut iman geutanyoe nyan. Bila geutanyoe, yaitu tamaksiet, berbagai macam maksiet tapeubuet i donya nyoe, maka akan tatem kheun nyan sebagaimana yue kheun lé iblih, yaitu, "Qul la sani'a lil alam," katakan lé gata bahwa alam nyoe jeuet keu droe hana Tuhan nyang peugét, "hatta a'tiyaka," sehingga lôn bi ie nyoe keu gata. Jadi maka lôn sambong lom, "Wa yatafarraqu ma amamahu yusabiru atashi." Kama hukiya anna Aba Zakaria Zahid, lamma hadarat hu wafatu atahu sadiquhu wa huwa sakaratil mauti wa laqanahul kalimata, ya, kalimata thayyibah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, fa'arada anhu, qala lahu saniyan, fa'arada anhu, qala lahu salisan, qala lahu. Jadi, jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita ingin sedikit menceritakan daripada kesinambungan pembahasan tentang masalah bagaimana iblis begitu giatnya dan bersungguh-sungguh untuk mengambil iman geutanyoe banmandum. Maka sigohlom talanjut cerita sidroe ulama daripada kitab nyoe Daqaiqul Akhbar, maka terus neubagikan dan neusebarkan kepada para hadirin pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yatafakkaru ma amamahu. Jadi, lé geutanyoe beutatem seumiké, teungku meutuah. Beutatem peulhok pikeran geutanyoe teuntang bagaimana nyang harus geutanyoe lakukan dan akan bagaimana nyang akan geutanyoe hadapi dan bagaimana cara bisa geutanyoe untuk tapeuseulamat iman teuh. Ya. Nyan nyang harus tapike uroe malam, teungku. Hana peue tapike, tapeue laén, teungku. Tiep malam, tiep masa nyan payah tapike. Bék pernah taremehkan. Maka yatafakkaru ma amamahu. Apakah anda memikirkan masa depan anda? Apa masa depannya? Itu adalah di saat geutanyoe ka teusut nyawöng pada detik-detik geutanyoe untuk detik-detik geutanyoe sakaratul maut nyan, apa kita mampu untuk menolak bisikan iblih nyang manakala yue kheun Allah Ta'ala nyoe dua, peugah alam nyoe hana kon Allah Ta'ala peugét, nyang manakala yue kheun adalah Nabi Muhammad sulet dan berbagai macam yang manakala perkataan-perkataan tersebut akan menghilangkan iman kita, keislaman kita, kemukminan kita. Ya, ban. Jadi, coba kita dengarkan satu riwayat kama hukiya, sebagaimana barang yang dihikayah orangkan, anna Aba Zakaria Zahid, bahwa sungguh seorang alim ulama Aba Zakaria Zahid, ya, lamma hadarathu wafatu, manakala watée saat Aba Zakaria, Abu Zakaria, yaitu adalah, ya, saat gobnyan menghadapi sakaratul maut. Ya, saat Abu Zakaria menghadapi sakaratul maut, atahu sadiquhu, maka adalah taulan-taulan gobnyan ataupun bahkan aneuk murid-aneuk murid gobnyan mendatangi gobnyan yang tujuan jih ia wa huwa fi sakaratil maut, yang manakala watée saat ureuëng nyoe jak bahwa Aba Zakaria nyoe adalah teungoh geualami sakaratul maut. Ya, jamaah dirahmati Allah. Ayo terus dibagikan. Ho gara-gara kalon laén. Ék beuet mandum-mandum. Ka. Jadi, watée saat gobnyan teungoh sakaratul maut, maka datanglah syedara-syedara gobnyan banmandum, trok syedara-syedara gobnyan banmandum, aneuk-aneuk murid gobnyan banmandum, nyang manakala wa laqanahu kalimah yang thayyibah, nyang manakala lé aneuk murit gobnyan nyoe ataupun taulan-taulan, syara-syara gobnyan nyoe, sahabat-sahabat gobnyan nyoe iduek geuduek di sampéng gobnyan, nyang manakala geupeurunoe kalimat thayyibah, geupeuratéb, geupeuintat bahasa geutanyoe, geupeuintat, yaitu Abu Zakaria Az-Zahid. Ya, ban, tinggai geukheun, "La ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah," neukheun. Nyan teungku watée saat detik-detik nyan. Watée saat detik-detik nyan geutanyoe peu kheueh geutanyoe roh tateumé kheun, peu kheueh tanyoe mampu untuk takheun, peu kheueh geutanyoe tathèe bahwa na ureuëng nyang pinta yue kheun kalimat la ilaha illallah, ataupun sebaliknya, malah punyueng geutanyoe klo, roh tadeungoe peue nyang jibisikkan lé Iblih. Nyan ban. Adi watée saat nyan sidroe taulan gobnyan geupintat Abu Zakaria takheun la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah geukheun, ha? Fa a'rada anhu. Maka Abu Zakaria geubeurpaléng han geutem kheun. Dikheun geubisikkan rot punyueng uneuen, "La ilaha illallah." Tinggai geuwéh. Ya, geugeusé. Kemudian, wa qala lahu, kemudian geupinta kali keudua. Geukheun lom, "La ilaha illallah," fa a'rada anhu, juga geupaléng lom. Wa qala lahu salisan, kemudian geukheun lom pada kali nyang tiga kali. Fa qala lahu. Ka, fa qala lahu, "La aqulu." Maka geukheun lom baginya, peue geujaweueb lé gobnyan, "La aqulu, tidak aku mau kata." Hai kuak kheun, geukheun lé gobnyan. Watée saat itu Aba Zakaria, yaitu geupintat bak kali keulhée lé taulan gobnyan, "Ya syekhuna, wahai syekh kamoe, wahai guru kamoe, neukheun kalimat la ilaha illallah." Geukheun lé gobnyan, "La aqulu." Hai kuak kheun ilôn. Jadi watée saat nyan Teungku meutuwah, lanjutan cerita, fa khusyiya ala sadiqihi. Maka Teungku meupinsan teuk bandum-bandum taulan-taulan gobnyan. Watée geudeungoe sidroe ureuëng nyang cukup zuhud, ureuëng nyang cukup saleh, ulama besar, kon ureuëng pura-pura. Watée saat geupintat lé aneuk murit gobnyan dan syara-syara gobnyan nyang laén, bak kali nyang keulhée geuteumé kheun kalimat itu, "La aqulu," han ék kuak kheun ilôn, han ék kuak kheun ilôn. Jadi, tanyoe kan Maksud umpama jih meunoe, tanyoe na tameugurée bak ureuëng nyan. Cukup sayang, cukup saleh deungon gurée nyan, amalan sabe-sabe kan. Watée tapintat lagée nyang geukheun, man kan pitam teuh. "Ya Allah, ya Tuhanku, peue peurtanda nyoe?" Geukheun lé sahabat-sahabat ingat nyan dan murid-murid nyan. "Peue peurtanda nyoe gurée kamoe han geutem kheun kalimat la ilaha illallah, ya Allah?" Jadi bak pike-pike nyan, ék pitam ureuëng nyan sampai pingsan geuh. Oh, watée pingsan ureuëng nyan, falamma, ya. Oh, meunoe. Fa khasya ala sadiqihi, watée nyan. Maka watée saat teungoh-teungoh kheun la ilaha illallah geupintat lé syara-syara gobnyan ban bandum. Ha? Ya, watée geukheun la aqulu. Han ék kuak kheun, ék na geupam pingsan geuh. Ya, ban teudong nafah geuh na tadi. Ya, wa khasya ala sadiqihi. Seumpat gobnyan pingsan hana lé su sapeue-sapeue Aba Zakaria dalam keuadaan deungon sakaratul maut. Meuteuklik teuh ban bandum ureuëng. Teuklik ban bandum ureuëng, "Ya Allah, ya Tuhanku, ka neuwoe bak Allah syekh kamoe." Ha? Alangkah nyang kamoe seudeh bukan gobnyan woe bak Allah, tapi seudeh kamoe watée saat detik-detik gobnyan woe bak Allah, seumpat geuteumé kheun, "La aqulu," han ék kuak kheun. Jadi, lé geutanyoe, lé aneuk murit nyoe, lé syara-syara nyoe, geupike peue nyang han ék geukheun ka teuntée kalimat nyang geupeurunoe lé ureuëng nyoe. Maka geukliklah ureuëng nyan ban saboh rumoh, weueh geuteurasa, kareuna sidroe gurée, ureuëng ulama, orang terpandang, orang yang saleh, orang yang zuhud, tidak mau mengatakan la ilaha illallah menurut mereka pahami daripada kata syekh tersebut. Ya, ban. Falamma afaqa Abu Zakaria ba'da sa'ah. Kemudian meujaga teuk siat Abu Zakaria daripada pingsan geutanyoe. Jadi teungoh klik-klik ureuëng sampéng gobnyan, teungoh klik-klik ureuëng sampéng gobnyan, meujaga teuk siat kan. Ya, ban jaga phab geubeudôh. Óh watée geubeudôh nyan, geukalon syedara-syedara ataupun aneuk murit-aneuk murit gobnyan dan ngon-ngon gobnyan, ka abéh klik mandum ulée yub, ka geuklik musôk-musôk, meulakée, "Ya Allah, takot pakon meunoe gurée kamoe puta nyang geupeubuet amalan, sampai han geutem kheun kalimat nyang kamoe peurunoe nyoe." Ya, ban. Wa wajada khiffatan fathil ainihi, sehingga geukalon lé Abu Zakaria nyan adalah ada berkaca-kaca dua mata. Ya, faqala lahum, ya, maka geukheun, ya, geukheun lé Abu Zakaria bagi mereka itu nyang na di samping, maka geutanyong, "Faqiltum li syai'a?" Ya, peue takheun, "Apa yang kau susah bagiku akan sesuatu?" Qalu, "Na'am." Ara, meunoe, ya Syekh. Jadi geutanyong lé Abu Zakaria, "Hai, pakon awak kah ka abéh taklik mandum? Watée jaga gobnyan siat bunoe. Ureuëng nyoe ka teukeujot, ka sadar lom keu droeneuh hana jadeh maté," kheun. Ya, bang. Geukheun lé Abu Zakaria, "Hai, peue nyang awak kah klik lé? Nyang tamusôk-musôk bandum ka, peue teuma keujadian, peue nyang keujadian bak lôn? Peue keujadian bak lôn tanyoe?" Maka qalu, "Na'am." Maka ikheun lé mereka itu, "Meunoe, ya Syekh. Jadi tanyoe aradna alaika syahadah salasan. Hai Syekh, gata saat nyoe watée saat kamoe pintat sa, dua, lhée, bah sampai lhée goe kamoe pintat, man lhée goe nyan gata tapeupaleng daripada kamoe, wahai gurée-gurée kamoe, wahai ulama, wahai Abu Zakaria." Watée kamoe pintat phon la ilaha illallah juga gata tapaleng. Kali keudua la ilaha illallah juga gata paleng. Bak keulhée la ilaha illallah kamoe bisik bak punyueng gata watée saat gata teungoh sakaratul maut saat nyoe, gata kheun la aqulu, han ék lôn kheun. Ya, bang gata teubiet tu daripada gata. Ya. Ga. Fa'aradtu marataini wa qultu fi salasah. Aku berpaling akan dua kali dan aku berkata pada kali tiga, "La aqulu." Geukheun lé Abu Zakaria meunoe, "Lôn memang tanyoe lôn paleng dua goe. Kemudian bak kali keulhée lôn kheun la aqulu, han tem lôn kheun." Ya, faqala Abu Zakaria, ya, oh, fa'aradta marataini wa qulta fi salasati, la aqulu. Geukheun lom lé sahabat-sahabat nyoe, "Bunoe droeneuh paleng dua goe, kemudian gata kheun, droeneuh kheun bunoe bak kali nyang keulhée, la aqulu, hana tem kheun ata kamoe peurunoe nyoe." Faqala Abu Zakaria, maka neupeugah teuk lé Abu Zakaria, geuceurita teuk. Ya. Geuceurita teuk lé Abu Zakaria, watée saat teungoh-teungoh sahabat-sahabat nyoe ataupun aneuk murit nyoe, pintat Abu Zakaria geukheun la ilaha illallah bak kali keudua geubeupaleng, bak kali pertama geubeupaleng, bak kali keudua beupaleng, juga bak kali nyang terakhir, kata-kata yang sangat mengerikan geukheun itu la aqulu. Han lôn tem kheun, geukheun lé, han lôn tem kheun. Jadi, nyan geupeugah bak Abu Zakaria. Sabab Abu Zakaria bunoe hana gak geuthée, ya. Di saat nyan teungoh geurasa sakaratul maut nyan. Cuma geupeudeb siat teuk lé Allah Taala untuk geuceuritakan bak sahabat-sahabat nyan, peue nyang geukheun lé nyan dan kiban maksud. Gak nyan bunoe. Wa qala Abu Zakaria, maka neupeugah teuk lé Abu Zakaria, "Meunoe, wahai sahabat dan taulan-taulan lôn dan murid-murid lôn, atani Iblis," geupeugah. "Bunoe, watée saat lôn susah payah, lôn rasa bunoe teungoh sakaratul maut, trok Iblih bak lôn bunoe. Namun wa ma'ahu qadhun min ma'in." Kemudian lé Iblih nyan iba saboh bangkong, nyang manakala lam bangkong nyan na ie. Nyang manakala iputa-puta ie keu lôn. Wa waqafa an yamini, dan dia berdiri di sebelah kananku. Ya, wa haraka qadhahu, dan dia coba untuk, apa namanya, dia gerak-gerakkan bangkong tersebut ataupun nyan gayung tersebut, ha, batée nyan tersebut nyang na ie, igoyang-goyang geupeugah lé nyan. Ijak idong rot uneuen lôn, icok ie sang-sang ie nyan lagée ie cukup that mangat. Sehingga digoyang-goyang tujuan jih untuk nak dipeuhawa lôn. Emang rasa-rasa lôn harap hawa lôn. Tapi geukheun lé gobnyan, faqala li, "A tahtaju ilal ma'i?" Maka watée saat igoyang-goyang nyan ikheun Iblih bak lôn, "Hai, na peureulée gata ie nyoe? Lôn teupeue gata teungoh seuuem that-that, lagée teuceurita malam baroesa." Malam baroesa teuceurita lagée nyoe bahwa watée saat sakaratul maut, peukara nyang paleng dahsyat geutanyoe rasakan adalah kehausan, seolah-olah putôh takue teuh dan empedu yang begitu hangus nyang ban. Ya kan? Maka ikheun lé Iblih, "Hai Aba Zakaria, atahtaju ilal ma'i? Peu kheueh kah na peureulée keupada ié nyoe nyang lôn ba nyoe, nyoe cukôp that mangat. Lôn teupeu kah teungoh grah that-that. Lôn teupeu gata bahwa empedu gata tutong limpah lagée na dan sang-sang takue gata putôh. Tapi insya Allah, kheun Nabi, meunyoe gata peureulée keu ié nyoe, lôn jok. Dan insya Allah ié nyoe dapat membantu untuk menghilangkan kehausan gata. Nyang ban Iblih, Iblih teutap sabe imbe, insya Allah. Maka jih ureuëng nyang insya Allah buet geuh hana nyang gah ba Iblih. Sabe insya Allah, sabe insya Allah. Geujak tan, geuteupati tan, nyang keu nyan tutoe Iblih. Ya, ban. Ya. Jadi, qultu bala, kheun lah, ya, kheun lah Aba Zakaria, "Oh, lôn peureulée nyan. Peureulée tabi ju keunoe." Ya, ikheun lé Iblih. Qala, meunoe, "Ié nyoe akan lôn bi keu gata, wahai Aba Zakaria. Ya, qul Isa ibnullah." Wahai Aba Zakaria, bila gata peureulée ié nyoe dan akan lôn jok ié nyoe, ya, maka takheun siat lé gata, "Isa ibnullah," bahwa Nabi Isa nyoe aneuk Allah. Naudzubillah. Dum tingkat ulama Abu Syekh Zakaria didatangi oleh iblis. Ha? Yang manakala diba satu acuan, yang makana, satu bangkok, yang manakala di dalam bangkok tersebut ada air yang rasanya begitu enak seolah-olah, maka menawarkan kepada Abu Zakaria, kepada seorang ulama, orang yang zuhud, sehingga Abu Zakaria pun mau, "Mau, saya mau, berikanlah kepada saya, karena saya sangat merasakan kehausan." Tapi iblis menyatakan bahwa, "Aku akan memberikan ini air kepadamu, wahai Aba Zakaria, apabila engkau mau berkata dan mau mengaku bahwa Isa ibnullah, Nabi Isa itu ibnullah." Teuma reutak-reutak geutanyoe Teungku Meutuah ék teubayang teuh sakratul maut nyan hai jak. Maka Teungku Meutuah daripada nyoe kheueh lé geutanyoe untuk sama-sama taperjuangkan droe teuh. Ha? Nak seulamat, nak ék tapeuseulamat. Ban. Kemudian, fa'aradtu anhu. Hai rakan lôn, hai murit lôn, hai syedara lôn, hai akak abang lôn, geukheun lé Aba Zakaria, watée saát ikheun nyan lé Iblih, bahwa ipeugah, iyue kheun bak lôn, bahwa Nabi Isa nyoe aneuk Allah, nyan kheueh disinan kheueh lôn berpaling. Lôn asék wie. Oh, watée lôn asék wie, ata nyang iyue kheun lé Iblih nyan mungken meusigoe deungon tapeuintat lôn. Ya, ban geukheun lé Aba Zakaria. Watée saát gata tapeuintat lôn bunoe, "La ilaha illallah," lé Iblih pih teungoh yue kheun Nabi Isa nyoe aneuk Allah. Maka lôn berpaling, kon lôn berpaling daripada gata, wahai sahabat lôn, tapi lôn paling daripada perintah ataupun bisikan Iblih laknatillah nyang iyue kheun Nabi Isa nyoe aneuk Allah. Summa atani min qabli rijli. Oh, watée lôn berpaling bunoe sigoe. Ha, berpaling, makna berpaling, han kutem lôn, han kutem kheun bahwa Isa nyan, ya, bahwa Isa nyan aneuk Allah. Nyang kheun Aba Zakaria. Kemudian, summa atani min qabli. Kemudian dihampiri lom Iblih. Hai piôh, teutap diperjuangkan. Nyang manakala nyang itu Aba Zakaria beugeutem kheun, beugeutem kheun, beugeutem kheun, diminta cara. Mi jak teuk raki teuma. Faqala li kadzalik. Kemudian ikheun lom lagée nyan lé Iblih. Ai. Peue tatem gata kheun Isa nyoe aneuk Allah, lôn jok ié nyoe keu gata, insya Allah. Ikheun lé Iblih, insya Allah, ié nyoe dapat memulihkan gata. Hana peue ya keuh, meunan ka jeuet ié nyoe leupie dada-dada keuh, hana susah payah ikheun. Oh, soal enteuk murtad, watée saát. Oleh ka jeuet ié nyan ka meugucap dilom, nyang ban Iblih, cara Iblih. Wa fil salasati. Pada tahap yang ketiga geupeugah Aba Zakaria, juga ijak lom lé Iblih. Qala qul la ilah. Ikheun teuk, ya, hai. Hai Aba Zakaria, nyoe ka pasti beuh. Nyoe tawaran terakhir ikheun lé Iblih. Nyoe, ié nyoe ka pasti kujok keu kah, tapi dengan satu catatan kakheun, la ilah. Hana Tuhan kakheun. La ilaha, kapeugah zat Tuhan hana. Nyan ban ikheun lé Iblih. Ha? Ikheun lé Iblih, ipeurintahkan lé Iblih bak Aba Zakaria, "Hai Aba Zakaria, nyoe tawaran terakhir. Meunyoe han katem kheun, ié nyoe akan kupo bak that ataupun akan kuruwah ié keu kah. Bék katem ajaéb. Ha? Bék salah lôn," ikheun. Maka sipeuteuk Tawaran terakhir, ka tem han ka tem, nyoe ka pike keudroe. Ingat, ikheun lé Iblih. Ka kheun ju, "La ilaha," hana Tuhan. Hana Tuhan di dalam donya nyoe, hana Tuhan. Hana soe peugah nyoe, hana Tuhan. Tanyoe udeb keudroe, maté keudroe, hana sapeue. Nyan ban ikheun lé Iblih. Maka qultu, watée saat kali keulhée nyan, ikheun lé Iblih, iyue kheun bak lôn bahwa Tuhan hana, Allah Taala hana. Maka óh watée iyue kheun nyan bak lôn, lôn seuôt, "La aqulu," han kutem kheun ilôn. Nyan ban, watée lôn kheun han kutem kheun ilôn nyan, paih bisikan lé Iblih sigoe ngon ureuëng droeneuh. Watée neupinta lôn bunoe, "La ilaha illallah," neupinta lôn, "Muhammadar Rasulullah," lé Iblih pih teungoh peugah nyan, "Hai Aba Zakaria, ka kheun bahwa, yaitu nyan ban hana Allah, Allah nyoe hana." Maka lôn kheun, "La aqulu," han lôn tem kheun. Ya, jadi nyang keu nyan lôn, kon lôn han lôn tem kheun peue nyang gata peurunoe. Hai taulan-taulan lôn, tapi keubeutulan óh watée gata peurunoe kalimat la ilaha illallah, sigoe ngon Iblih imeusah bak lôn, iyue kheun bahwa Allah Taala hana, maka lôn kheun, "La aqulu," han lôn tem kheun lagée kah kheun hai Iblih, kan han lôn tem kheun lagée awak kah peurunoe, wahai murid-murid dan syedara-syedara lôn. Ya, ban. Óh watée nyan lôn peugah nyan, yaitu fadaraba qadahu alal ardi wa walaya hariban, ya, fa ana radatu ala iblis la alaikum, asyhadu an la ilaha illallah, subhanallah. Óh watée Aba Zakaria bak kali keulhée nyan geupeugah, watée lôn kheun han lôn tem kheun, beungéh Iblih, beureutéh beungéh. Icok bangkông nyan, icok iphok bak tanoh, tuam iphok, ibalap ajoh laén lé jih. Ya, ban. Óh watée ka ibalap, fa ana radatu ala iblis, bahwa sungguh lôn, lôn keuheundaki di atas Iblis, la alaikum, lôn kon lôn tolak ata gata. Ha? Beutateupeue lôn kon lôn tolak ata gata, tapi nyang lôn tolak nyoe adalah, yaitu daripada perintah Iblih laknatillah. Maka asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Iya, ban. Wa ala hadzal khabari anil Mansur Umar qala idza ana mautul abdi, nyan ka abéh tu. Ya, ka abéh cerita. Berarti putar kejadian jih geupeugah lé Aba Zakaria, "Hai nyang tungkang peuintat lôn, lôn kon lôn tolak daripada gata peurunoe, tapi lôn tolak daripada Iblih laknatillah nyang yue kheun Allah Taala nyoe hana." Ha? Maka nyan keuh lôn tolak. Maka watée saat lheueh geujelaskan nyan mandum, geukheun ju Aba Zakaria, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Langsong nyan neuéh lom, abéh umu neuwoe bak Allah deungon kalimat syahadat. Ya, ban Teungku meutuah asoe syeuruga. Kon pura-pura tapeugah bunoe. Nyoe riwayat nyoe neuriwayat daripada Mansur bin Umar. Ya, ban kon pura-pura Teungku. Maka dum Aba Zakaria, seorang ulama yang zuhud, orang yang alim, orang yang saleh, datang Iblih watée saat ipeutabah-i, roh geukheun bala saya mau juga. Tapi nyang geutem kheun deungon mudah, Isa ibnullah, la ilaha, hana Allah, hana Tuhan, nyang geutem kheun sagai. Ama i geutueng. Ya, ban. Tapi watée saat i neupeujoh i peusyarat lé Iblih, han geutem lé gobnyan. Tanyoe Teungku meutuah, dum Aba Zakaria roh geukheun bak masalah peuteubiet i, walaupun ha, tapi han geutem kheun bahwa hana Tuhan, apalagi tanyoe reutak-reutak uroe nyoe Teungku meutuah. Ha? Maksiat yang subhanallah. Tetap akan tasambong, naudzubillah, summa naudzubillah, Teungku meutuah. Bai jak lé Iblih, "Hai gam, atahtaju ilal ma'i, hai gam, peue hana ka peureulée kah ié nyoe? Beukeuyakin, insya Allah. Nyoe kon ié seumarangan," ipeugah lé Iblih. "Nyoe ié ata geubi lé Allah. Ma geuyue jok bak lôn sagai saat. Geuyue jok bak droe keuh, kuteupeue droe teungoh sakratul maut, teungoh ka rasa haus, rasa putôh takue keuh nyoe. Ka jieb ié nyoe, insya Allah," ikheun lom. "Insya Allah, puléh grah keuh. Insya Allah, lôn yakin puléh grah, kareuna nyoe kon ié seumarangan, ié Allah jok bak lôn." Peue teuma lôn kheun neuba keunoe ié, lôn that-that grah ka nyoe. Ka kheun saat, Isa ibnullah, bahwa Isa ibnu Allah, aneuk Allah, ka kheun saat. Nyan peurintah Allah cit nyan, nyan ban paléh Iblih. Jamaah dirahmati lé Allah. Maka jih hana peue tapeusigak-sigak droe-droe nyoe, hana peue tapeumbong-bong droe-droe nyoe, meunyoe ibadat keu Po teuh hana Teungku meutuah, insya Allah, ata nyan akan tarasa Teungku meutuah. Naudzubillah, bila sempat geutanyoe tatem kheun peue nyang yue kheun lé Iblih, geucabot iman lé Malik Maut, tanyoe ha, tawoe bak Allah, yaitu yakhruju minad dunya kafiran. Tateubiet, tatinggai donya nyoe hal keuadaan ureuëng nyang lagée meunan, Itu adalah posisi gobnyan menjadi status daripada mukmin menjadi orang kafir, kekal abadan abadi di dalam neraka Allah. Naudzubillah summa naudzubillah. Tanyoe berlindung nibak Allah daripada perkara lagée nyan. Tanyoe meudoa nibak Allah, kemudian buktikan doa nyang tameudoa nibak Allah bi fi'lin, dengan buet geutanyoe selalu mendekatkan kepada Allah, beuna takot geutanyoe bila geutanyoe tatinggaikan buet nyang neupeurintah lé Allah dan beutôi-beutôi ya teuh bila geutanyoe takeurjakan buet nyang neularang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ban jamaah dirahmati Allah.